Дагъистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхер, алимар. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхер, алимар, ви арифдарар, шейхер, алимар. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даярди, Сулейманан хуьзватӀа, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьун арамаз. Ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьун арамаз. Цӏеридвилин муьгъ, хасдилвилин шан, ширал вацӏуз таш хьанвай гуьлуьшан. Цӏеридвилин муьгъ, хасдилвилин шан, ширал вацӏуз таш хьанвай гуьлуьшан. Ричал я себеб, купул я дарман, устадрин гамар, кьенчӏикай къапар. Ричал я себеб, купул я дарман, устадрин гамар, кьенчӏикай къапар. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз гурлуван. Багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарихда хуьр, дежер къул хьурай. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз гурлуван. Багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарихда хуьр, дежер къул хьурай, тарихда хуьр, дежер къул хьурай. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даярди, Сулейманан хуьзватӀа, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьун арамаз. Ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьун арамаз. Михьи шагьвар авахьзава, цуькверин пара какзава, залу вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал. Михьи шагьвар алахьзава, цуькверин пара какзава, залу вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал. Аламуш са чӀал Лезгистан. Ахъ, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чӀал Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чӀал Лезгистан. Ахъ, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Михьи шагьвар авахьзава, цуькверин пара какзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Михьи шагьвар алахьзава, цуькверин пара алахьзава, Самур вацӀар акахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чӀал Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Ахъ, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Ахъ, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Ахъ, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Михьи шагьвар авахьзава, цуькверин пара какзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Михьи шагьвар алахьзава, цуькверин пара какзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чӀал Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чӀал Лезгистан. Ахъ, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Са пад дагъ я, са пад дере, цӀаярин чил, къадим Алпан, гьар са жуьре нямет авай, вуч ширин я диде ватан. Са пад дагъ я, са пад дере, цӀаярин чил, къадим Алпан, гьар са жуьре нямет авай, вуч ширин я диде ватан. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чӀал Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чӀал Лезгистан. Ахъ, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Лезгистан, диде ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Ви хьи шагьвар авахьзава, Куьчперин пара акахьзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Ви хьи шагьвар алахьзава, Куьчперин пара алахьзава, Самур вацӀар акахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чан Лезгистан, диде ватан Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Пуд пата дагълар я, са пад гьуьл ацӀай. Дагълара гьар жуьре девлет бул авай. Хукайида ширин михьи булахар. Хушбахт я вун, нурлу рекье гуьлуьстан. Лезги халкь, лезги чил, ватан Лезгистан. Дагъви халкь, Дагъустан, ватан чаз масан. Чи дамах, чи даях дагълар я кьакьан. Зи хайи играми уьлкве Дагъустан. Дурум гуз шагьвардиз кьакьан дагълара. Къаранфилер пеше юзаз багълара. Ажеб атир лезет аваз гатфара. Хушбахт я вун, нурлу рекье гуьлуьстан. Лезги халкь, лезги чил, ватан Лезгистан. Дагъви халкь, Дагъустан, ватан чаз масан. Чи дамах, чи даях дагълар я кьакьан. Зи хайи играми уьлкве Дагъустан. Дерин татлу чуьллер, ачух майданар, Самурдин сувар, вацӀай хасиятар, сих къацу я серин бахчаяр, тамар. Хушбахт я вун, нурлу рекье гуьлуьстан. Лезги халкь, лезги чил, ватан Лезгистан. Дагъви халкь, Дагъустан, ватан чаз масан. Чи дамах, чи даях дагълар я кьакьан. Зи хайи играми уьлкве Дагъустан. Лезгистан чаз масан я кьакьан. Дагъустан. Лезги халкь, лезги чил, ватан Лезгистан. Дагъви халкь, Дагъустан, ватан чаз масан. Чи дамах, чи даях дагълар я кьакьан. Зи хайи играми уьлкве Дагъустан. я. Лезгистан зи ватан я, зун дагъви я, Дагъустан зи макан я. Сагърай лезгияр, чун я лекьер, сагърай лезгияр, кьегьал рикӀер, сагърай зи дамах, зи лезги чӀал, сагърай лезги чин, зи лезги халкь. Сагърай лезгияр, чун я лекьер, сагърай лезгияр, кьегьал рикӀер, сагърай зи дамах, зи лезги чӀал, сагърай лезги чин, зи лезги халкь. Чахъ лезгияр, кьегьалар гзаф ава, чи дамах я Гьажи Давуд, КӀири Буба, Сулейман, Керима ваз машаллагь, Ярагъви Мегьамед я чи дамах. Чахъ лезгияр, кьегьалар гзаф ава, чи дамах я Гьажи Давуд, КӀири Буба, Сулейман, Керима ваз машаллагь, Ярагъви Мегьамед я чи дамах. Сагърай лезгияр, чун я лекьер, сагърай лезгияр, кьегьал рикӀер, сагърай зи дамах, зи лезги чӀал, сагърай лезги чин, зи лезги халкь. Сагърай лезгияр, чун я лекьер, сагърай лезгияр, кьегьал рикӀер, сагърай зи дамах, зи лезги чӀал, сагърай лезги чин, зи лезги халкь. Салам гузва за вири къе лезгийриз, Кьурагьиз, Мегьарамдхуьр, Ахцегьиз. Салам гузва Сулейманан ватандиз, Дагъустандиз, гьар михьи рикӀ инсандиз. Зун лезги я, Лезгистан зи ватан я, зун дагъви я, Дагъустан зи макан я. Чун лекьер, за вара лув гузвай, чи рикӀер ватандихъ рикӀ кузвай. Я вижу каждый раз во сне родные горы, путь домой, орлов, парящих в вышине лезгинских гор, храня покой. Я слышу твой призывный глас, я по тебе, мой край, грущу. Стать камнем, как наступит час, я на земле родной хочу. Мы сохраним заветы наших предков, хранить, оберегать родной Кавказ. В ущельях гор и на равнинах эхо свобод суровый час. И честь для нас не просто слово, пусть не окутает позор, кто на врага снова и снова бежит судьбе наперекор. Я сын лезгинского народа, горжусь тобой, моя мир сияет, родной любимый Легияр. Будь достоин, сын Кавказа, и храбрым, как Хаджи Давуд. О горце этом знает каждый, о нём легендами слывут. Будь справедлив и щедрым с ближним, каким был брат Кири-Буба. Пройдя путём тяжёлой жизни, он свою честь не запятнал. Я сын лезгинского народа, горжусь тобой, моя земля. И пусть в сердцах наших сияет. Гьуьрметлу юлдашар, лезги халкьди иштиракнавайди я ватандин чӀехи дяведа, гъалибвал къачун патал. Гзаф лезгияр чпин хушуналди добровольно фенвай дяведиз. Абурукай са пай, чӀехи пай дяведай хтана, чпи чан гана ватан хуьн патал. Лагьана кӀанда, Докъузпаринский районда кьегьалар акъатнавайди, тӀвар-ван авай. Абурукай сад генерал Хаирбег Заманов я. Ватандин чӀехи дяведа вахтунда ам командир дивизии тир. Полковник Хаирбег Заманован тӀвар са шумудра Верховный главнокомандующий Иосиф Сталинан приказра отмечать авунвайди. Ада са шумуд чӀехи полководецриз гудай орденар авайди. Заманова, полковник Заманова дивизияди къачунвай гъалибвилиз талукь яз Москвада са шумудра салютарни ганвайди. Гьадалай гъейри и районда генерал-майор Кулиев акъатна. Ам Ватандин чӀехи дяведин вахтунда Сталинградский битвада заместитель командующего корпусом. Адал залан хер хьана. Ам хтахна Ташкентдиз, Ташкентда госпиталда рагьметдиз фена. Вичиз рагьмет хьурай. Абурун гъейри мад ина акъатнавайди офицерар. И район гъвечӀи район ятӀани, ина хъсан викӀегь инсанар, игитар авай район я. Чпихъ, амма и цӀийи район мад арадиз акъатна, и кӀвалахда чун гзаф шад я. И райондин руководстводи чна Аллагьдивай тӀалабзава агалкьунар хьун, и райондин кӀвалахар вилик фин. И зи патав акъвазнавайди райондин администрациядин кьилин заместитель по безопасности Акиф муаллим. Сагърай куьн, Акиф муаллим. Куьне исятда еке зегьмет чӀугвазва, заз чизва, мобилизация кьиле тухун патал инсанар и военный операциядиз ракъурун патал лезги халкь иштиракна кӀанзавайди. Лезги халкь кьулухъ хьана кӀандач, ватан хвена кӀанда. Вучиз лагьайтӀа, эгер Евросоюздиз, Америкадиз кӀанзава чи Россия чукӀурна, Россия чукӀурна хьайитӀа, чун Россиядик акъатда, чи гьал чӀур жеда, гьуьрметлу лезгияр. Эвела чна президентдиз куьмек гана кӀанда чи гьукумат амукьун патал. Гьукумат амукьайла лезгияр, лезги халкь амукьда Россиядик. Эгер чун Россиядик хкана хьайитӀа, чал вегьеда я Турцияди, я Иранди, чи халкьдин гьал гзаф чӀур жеда. ГьакӀ хьайила, заз лугьуз кӀанзава лезги халкьдиз, са вахтундани ада демонстрацийриз, и гьукуматдин мобилизациядиз акси яз экъечӀмир. Зи мукьва-кьилияр, зи стхадин гада исятда вичи хушуналди добровольно фена операцияда иштиракзава. И зи юлдашдин стхадин гада офицер я, вични элитный войскайра служить ийизва. Мад зи мукьва-кьилияр авазва гьана. За обращение гайиди я, авурди я президент республики, то есть Россиядиз, Владимир Владимирович Путиназ, зун тухун патал армиядиз. Гьелелиг решение кьабулнавач. Зун гьазур я зи хайи ватан хуьн патал. Сагърай чи лезги халкь. Гьуьрметлу юлдашар, чун алазва Нажмудин Самурскийдиз эцигнавай памятдин патав. Нажмудин Самурскийни и Докъузпаринский райондин Къурушрин хуьряй я. Амма чи республикадин кьил хьанвайди я. Сад лагьай республикадин, сад лагьай Дагъустан Республикадин кьил хьанвайди я. Гьада гзаф кӀвалахар тухунвайди я чи республикада, заводар эцигун патал, атӀа канал, Октябрьский канал, гьа руководстводик кваз хьанвайди я. Ина колхозар, абур тешкилдайла, заводар эцигдайла, еке зегьмет чӀугунвай кас я, адал арзаяр авуна, ам репрессийрик акатна, ам кӀвалахдал яна, ахпа ам чкадал хкана, авунвай суд решенияр отменить авуна, адан тӀвар дуьз рекье хтуна. Ам чи халкьдин дамах я. За дамахзава лично Нажмудин Самурскийдал. Ам лезги халкьдин лап хъсан хвайрикай са хва я. Вичиз регьмет хьурай. Им памятник я Владимир Ильич Ленина. Владимир Ильич Ленин вождь тир вири кесиб халкьарин дуьньяда авай. Им чи гьукуматдин кьиле авуна, Октябрьская революция чи халкьариз регьятвал гамайди я. Лезги халкьдиз гзаф регьят гамайди я. Советский власть хьана. Чун вужар тир Октябрьская революция жеда? Чун лежберар тир, чубанар тир, чун нехирбанар тир. КӀелайбур сад-кьвед тир авайди. Октябрьская революция гъалиб хьана, вири Россияда, Советский Союз хьана, ахпа вири чкайра школаяр эцигна, кӀелиз, кхьиз чин тийизвайбуруз кӀелиз, кхьиз чирна. Адалай гуьгъуьниз Сталин хьана, Сталин заводар эцигна, колхозар тешкилна. Инсанриз кӀвалах авуна, са кьаз фу, неда пул къазанмишдай чкаяр хьана. Ну, девирар дегиш хьана, исятда мад чун капиталистический гьукумат хьана. Вуч хьанатӀани, чи лезгийриз и Урусатдик кваз хъсан я. Урусат чӀехи гьукумат я, Урусатди кичӀела, и патав гвай государствойри, Турцияди, Иранди чак кязавач, чун секин я. ГьакӀ чна зегьмет чӀугуна кӀанда и чи гьукумат амукьун патал. Амма Евросоюздиз, Америкадиз чукӀуриз кӀанзава, чун гьабуруз акъвазна кӀанда акси. Чна чи президентдиз, чи правительстводиз, Россиядин куьмек гана кӀанда гьар са лезгиди. Им главная задача алай вахтунда. Ахпа чухсагъул и райондин кьилиз, адан руководстводиз. Килигзава памятникдиз, бязи чкайра гадарна, бязи чкайра чукӀурна, иляна гадарзава. Идаз шир язава, вахт-вахтунда килигзава, квез чухсагъул, гзаф шад я кӀвалахдал. Расул, чун гьизагьна авазва жи редакция газетда «Эренлардин сес», жи районда муниципальная газета ава чаз. Ахпа гьа на базе муниципальной газеты чна гьизагьна формироватьнава единый информационный центр. Чун гьизагьна гьа информационный центрдин къене ава чаз, чна следить ийизва и YouTube каналра, гьанра, вичин кӀвалах ийизвай, который лезги хуьрериз физ. Вичин вкратце са гъвечӀидаказ чаз и вичин кӀвалахиз чӀал башламишурди я, чуьне фикӀад ам авуна, и хуьрер распространять авун патал я, такая себеб, ам причинаяр я, хуьрер гьадак ихтилат чида чаз. Хорошо. Зун лап гъвечӀи чӀугурлух зи ватандал рикӀ алай инсан я. Зун студент тир Махачкъалада, кӀелзавай тир за пединститутда, физико-математический факультет кӀелзавай. За са кӀвализ гьазура кӀвалахна учитель я. Хивский районда. Ахпа а кӀвалах, ахьтин разные причинаяр хьана, за гадарна, зун фена Казахстандиз, ахпа за по линии МВД кӀелна. За кӀелна, яни Барнаулда спецшкола МВД кӀелна, ахпа ана Киевдиз фена, Москвада кӀелна. Зун пенсиядиз фидайла чӀехи са объединениедин начальник тир. Фена зи, амма от лейтенанта до полковника рехъ фена. За зун авай чкадиз и кӀвалахзавай чкадиз 2000-е годы кӀвалах авачир, кесибвиле авай инсанар хайи хуьруьз хтайла зун, ишехьиз дишегьлияр къведай зи патав, аялар твах, чун гишила лугьуз. За гьар сефер хтайла кьве-пуд кас тухуз хьана гьаниз. Тухвана са чи хуьряй за, са 16 кас, авуна офицерар, са полковникар хьайибур ава, прапорщикар хьана. и ракъурна гьана военный училищедиз, итимар хьана, са хъсан шей, Аллагьди заз шад я. Ахпа алай гъейри за и Хтинский районда лезгияр, Хивский районда, Сулейман-Стальский, Магарамкентский районда жегьил гадаяр кӀвалахра кьабулна кутуна. Ватан заз кӀанзава, ватан кӀан хьун патал и къалурна кӀанзава халкьдиз, и хуьрер къалурна кӀанзава. Заз газетдиз статьяяр кхьиз хьана и темада, патриотический темада, ахпа Къурбан Аким куь районда. Писатель чи, народный писатель Республики Дагестан, и ана Мигра Къазмаевди. Ахпа гьам чи яр-дустар, зи ими писатель, рагьметдиз фена, Абдулбари Махмудов. Гьада гададиз Мегьамдаз Махачкъалада и чи ктабар акъудай издательство Мавел лагьана. Гьамани Къурбан Аким дустар я. Гьабурухъ галаз, ими гададихъ галаз через него таниш хьана за Къурбан Акимахъ. Ну, гзаф хъсан гада, кхьенвай ктаб, исятда Лезгистан лагьана ктаб ава. Гьана справочный материал ава чи лезги халкьдикай. Гьам гьар са лезгидин кӀвале, гьар са лезгидин хизанда хьана кӀанзавай ктаб я. Абур тӀимил акъудна, абур гзаф акъудна, ихьтин администрацияди куьмек гана, школайриз, сада за хъайитӀа, абур классный часар тухуда, классный руководитель абур, ну, гьана фотографияр ава, гьана материал ава. Гзаф, гзаф хъсан ктаб я. Чи кӀвализ аварар атанва, авар хквез ярар-дустар, абур, квез лагьана, Ботевский район, чи са юкъуз 22 кас атана чи кӀвализ аварар, школьникар атана, чибур за тухвана гьаниз, муаллимарни галаз атана. Ахпа абуруз и столдал кьуна и Лезгистанда ктаб. Абур аламат хьана муаллимар. Чпиз авариз авачтӀани ктаб, квез ва. Заз чаз писатель за кхьида, квез илиг хьанвач. Ва и хуьрериз фейила, хуьрерани хъсан муаллимар ава, хъсан директор школдин. Или и кӀвалахриз гьукуматди акьван внимание гузвачтӀани, вич Советский Союз вал гзаф гузвай тир внимание. Ну, ятӀани гьа виликди институтра, университетра кӀелнавай муаллимри порядок хуьз школада. Особенно Яхтинский районда, кьве школадиз фена за, и Хуьруьгрини, и Зрихри, Цургъури школада. Кьве школада авай директорарни гзаф грамотный гадаяр я. Зун гзаф шад хьана, муаллимар авани хъсан, хъсан муаллимар ихьтин толковый. Ахпа и аялрин тербиядиз внимание гун, абур чин, абур тербия гъиле кьуна, абур хъсан рекье тун хьайитӀа, абур чи ата-бубайри, чи абуру тухванвай кӀвалахар давамар. Максуд халу, гьизяна жи уьлкве гьизяна ихьтин хатайрик, гьабурик президент Российской Федерации чаз Путина указдал чна гьизяна специальный военный операциядиз гьизяна жи жегьилар абур физва. Действительно, гьизяна гьахьтин хата вахт гьизяна. Вири жи кведал тепилмиш жез, гьа къарар кьабулна авуна чна жегьилар за мобилизация. Вав жи жегьилриз, жи Докъузпара районда пара жегьилар ава, которые гьизяна специальный военный операциядин участникар яз ам ийизва. Жи жегьилриз вуна кьве насигьат, кьве лугьуди. За вири лезгийриз лугьуда. Вири лезгийриз лугьуда. Гьуьрметлу зи лезги халкь, квез чир хьана кӀанда. Бязибуру кӀелзавач чи лезги халкьдин тарих. Гьа Къурбан Акима кхьенвай ктаб, Лезгистанда ктаб кӀела. Ана кӀелайла квез аквада, и чилел, и чи лезги чилел са вахтунда секинвал хьанвай туш. Гагь туьрквери вез хьана, гагь иранцийри, гагь монголри, гагь арабри. И чил гъиляй-гъиляй, сад гъиляй маса гъилиз физ, лезги халкь азаддик хьанвайди. Гьабуру хура акъвазна лезгияр. Чил азад авун патал. Чна хвена чи лезги чӀал хвена, чи ам хьана, чи халкь викӀегь халкь я. ВикӀегь туширтӀа, чун амукьдачир. АтӀа Убухардай халкь авайди, атӀа Северный Кавказда. Абур амач, са касни амач абур. Абур пуч хьана халкь. Абур, вот, черкесияр кваз, абур кваз, абур чӀал, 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 чӀал. Абур амач, чна чун хвена, чун ама. Исятда вуч кӀанзава адаз? Америкадиз, Евросоюздиз кӀанзава, Советский Союз чукӀурнатӀа, гьукумат чукӀуриз кӀанзава абуруз. ЧкӀана гьукумат, Советский Союз амач. Исятда Россия, Россияни чукӀуриз кӀанзава абуруз. ЧукӀурна, вуч кӀанзава абуруз? Абуруз кӀанзава ресурсар, природный ресурсар. О республикаяр жеда, чукӀурайла Дагъустан хкатда. Чечня хкатда, вири государство, республикаяр, областар хкатна, хьтин са ам жеда. Ахпа гьана ресурсар кьуна чпи гъиле, халкь элкъуьрда лукӀвилиз, лезгияр, урусар, вири халкьар. Гьа и тухун патал чун акъвазна кӀанда хура. Чна чи, за лично са вахтундани сес гайи туш я Путиназ, я Ельциназ. я Единая Россиядиз засес хьайи туш са вахтундани. Ну, алай вахтунда заз куьмек гуз кӀанзава чи президентдиз. Вучиз лагьайтӀа гьадаз куьмек кӀанзава. Чи лезги халкь, атӀа бязибуру экъечӀзава демонстрацияриз, площадра экъечӀзава, акси яз, мобилизациядиз. Ам чи дяве туш жезва, икӀ я, так икӀ. И дяве, и дяве как раз чи лезгийрин я. Лезгийри хвена кӀанзава, гьукумат. Чун хкат тавун патал и Россиядик, Россия хкатай чавал чӀурзавай чал. Сразу чал вегьидайди я Турцияди, я Иран я. Гьана авай халкьар гьикӀ яшамиш жезватӀа, кутун интернет килига. Пакистанда, гьикӀ простой халкь. Абуру яшамиш туш ман, са лезгийри чаз ихтияр авачир чӀални хуьз, писателарни ава, фена любой чкада кӀела. Вуч кӀантӀа свобода лезги халкьдиз гзаф исятда. И кӀвалахар чаз амукьдач, чун экъуьрда лукӀвилиз, лукӀ экъуьн патал чна акъвазна кӀанда Америкадин, Европадин хура. Куьмек гана кӀанда президентдиз. За лично обращение, митинг хьана чи хуьре. Ахпа за, уверен, заз гаф гана за. За анал лагьайди, урусдал лагьана за обращение, интернетда авайди, килигайтӀа жеди. За лагьана за квез как раз гьа йикъар хьтин Дагъустан площадьдал экъечӀна маса халкьар. За и кӀвалах рикӀиз тӀар хьана зи. Лезгияр хьана кӀанда туш. Лезги гьа площадьдал и чун операциядиз фида, чаз мобилизация чаз герек авач, ихьтин кӀвалахар дай, лезгияр, лезгияр туш. Позор тир чи халкь. Чна куьмек гана кӀанда, исятда кӀеве авайла куьмек гана, чи халкьар вири, Россияда яшамиш жезвай халкьар сад хьана, хура акъвазна кӀанда Америкадин, Евросоюздин, украинцияр абур пешкер я. Абур яракь гана кьиле, абур славянский халкьар сад-сад рекьиз куьтягьзава. Чи лезги халкь мад лугьуз кӀанзава заз, чи Россиядин президентдиз куьмек гана кӀанзава. Зи мукьва-кьилияр, зи стхади гада исятда, вуч добровольно фена дяведиз. Ида зи юлдаш, ида стхади гада офицер я. Вучни элитный войскайра лап четин чкада авайди. ГьакӀни зи мукьва-кьилияр авазва гьана. Зун, я горжусь ими, что они защищают нашу Родину. Аллагь куьмек хьуй ваз. Чвез Докъузпара райондин къе чилел атана, чвез чна хуш теклифзава. Чвез Аллагь куьмек хьуй, чун чи райондиз атана, чи хуьрер авуна, чи история. Докъузпара райондин на самом деле история килигна лагьана чаз. Еке история авач. Куь историкар лагьана, мадни лугьуз кӀанзава заз, зи лезги халкь, гьуьрметлу зи халкь, зи 73 йис жезва. Куь интернетра, ана лугьузвай чӀуру гафар аваз, абуруз яб гумир. Лезги халкь акьуллу халкь я. Фикирзавай лезги халкьдал. Чна, чи задача алай вахтунда лезги халкьдин куьмек гун президентдиз, акси кьун, акъвазун Америкадиз, Евросоюздиз. Чи государство хвена кӀанда чна. Государство хвена чи Лезгистан Россияда амукьда. Россияда амукьна хьи Лезгистан, чак кядакай жеда, чун секин жеда, чи гьалар хъсан жеда. Ваз Аллагь куьмек хьуй. Сагъ хьуй. Сагъ.